Dans une petite ville tranquille au bord de la Loire, là où les maisons semblaient s'endormir chaque soir sous le souffle léger du vent, vivait une femme nommée Élise Morel, une âme douce et discrète dont le regard gardait encore la lumière des jours anciens. Chaque matin, elle ouvrait les volets de sa maison en pierre, laissait entrer la brume dorée du matin et préparait son café en écoutant le clapotement régulier de la pluie contre les tuiles. Sa vie, paisible et solitaire, suivait le rythme des saisons. Mais dans le silence tendre de ces jours, un souvenir vivait encore, un souvenir d'amour et de pluie, celui d'un homme qu'elle n'avait jamais oublié, Antoine. C'était il y a 50 ans, un jour d'averse, alors qu'elle rentrait de l'université, ses livres serrés contre sa poitrine pour les protéger des gouttes, lorsqu'un jeune homme, élégant, un peu maladroit, s'était approché d'elle avec un parapluie noir à la main. « Vous allez être trempée, mademoiselle », lui avait-il dit en souriant, et sans attendre sa réponse, il avait glissé le parapluie au-dessus d'elle. Leurs regards s'étaient croisés, et ce fut comme si le temps avait cessé de respirer. Sous ce parapluie partagé, quelque chose d'invisible et de fort venait de naître. Ils s'étaient revus par hasard d'abord, puis par volonté, et bientôt, chaque jour avait pris la couleur de leur promenade, de leur confidence, de leur rire étouffé sous la pluie. Ils s'étaient aimés avec la ferveur des premiers amours, celle qui rend les heures plus légères et le monde plus vaste. Ils rêvaient de Paris, de musique, de voyages, de tout ce que la jeunesse promet, sans savoir si elle tiendra parole. Mais la vie, capricieuse et cruelle parfois, décida autrement. Antoine, sans famille et sans fortune, dut partir à Lyon pour travailler. Élise, elle, resta pour s'occuper de sa mère malade. Ils s'écrivirent des lettres longues, tendres, pleines d'espoir. Puis les lettres s'espacèrent, les mots se perdirent dans les jours, et le silence prit la place des promesses. Les années passèrent comme passent les feuilles au vent. Élise se maria, plus par raison que par passion, à un homme bon mais distant, avec qui elle eut une fille, Claire. La vie suivit son cours, tranquille et un peu vide, et souvent le soir, lorsque la pluie tombait sur le toit, Élise ferma les yeux et revoyait le visage d'Antoine, son sourire, le bruit du parapluie. Ce souvenir, doux et douloureux à la fois, ne l'avait jamais quitté. Puis, un après-midi de septembre, alors que les arbres se teintaient d'or et que l'air sentait la feuille mouillée, Élise sortit se promener dans le parc. Elle s'assit sur un banc, son vieux livre de poèmes sur les genoux, celui qu'Antoine lui avait offert avant de partir. Une voix douce troubla sa lecture. « Pardonnez-moi, madame, est-ce bien Les fleurs du mal ?» Elle leva les yeux. Devant elle se tenait un homme grand, les cheveux gris, les yeux d'un bleu profond. Son cœur se serra. Ce visage, ces yeux... « Antoine » souffla-t-elle presque sans y croire. Il resta un instant muet, le souffle suspendu. Puis un sourire naquit lentement sur son visage. « Élise, c'est bien toi ?» Le monde sembla vaciller. Le vent, la pluie, le temps lui-même paraissaient se retirer pour leur laisser la place. Ils restèrent là, silencieux, les yeux dans les yeux, puis se mirent à parler. Les mots jaillirent comme une source qu'on croyait tarie. Ils se racontèrent leur vie, leurs absences, leurs regrets. Antoine n'avait jamais cessé de penser à elle, avoua-t-il. Il avait eu des amis, du travail, quelques amours, mais rien n'avait jamais égalé ce qu'ils avaient vécu ensemble. Le soir tomba, et la pluie commença à tomber doucement, fine, presque timide. Antoine ouvrit un vieux parapluie noir. « Viens, Élise, on ne va pas se laisser mouiller encore une fois. » Elle rit, émue, et se leva. Sous le même parapluie, 50 ans plus tard, ils marchèrent lentement, comme deux ombres revenues de loin, et pourtant, à cet instant, ils se sentirent jeunes à nouveau. Le lendemain, ils se revirent, puis encore et encore. Au marché, dans les cafés, au bord du fleuve, ils se parlaient comme si le temps n'avait jamais existé entre eux. Antoine lui apportait des fleurs des champs, Élise lui préparait des tartes. Les gens du village les observaient en souriant, en disant « Les amoureux du parapluie sont de retour ». Leurs journées prirent la douceur d'un vieux film, celui où tout semble simple et juste. Un matin, Antoine lui dit qu'il avait vendu sa maison à Lyon. « Je veux rester ici, près de toi. » Élise le regarda, les larmes aux yeux. « Tu es revenu, Antoine. C'est tout ce que j'ai toujours voulu. »
et s'installèrent ensemble dans la petite maison d'Élise, entourée de rosiers. Chaque soir, ils écoutaient de la musique, parlaient de leur jeunesse, de ce qu'ils avaient perdu et retrouvé. Leurs mains se cherchaient souvent sans un mot. Le bonheur, parfois, n'a pas besoin de phrases. Les saisons passèrent lentes et paisibles. L'hiver, ils marchaient dans la neige, main dans la main. Le printemps, ils regardaient des fleurs éclore. L'été, ils s'asseyaient sur le banc du parc, celui de leur retrouvaille, et regardaient la lumière glisser sur la Loire. Un soir de pluie, Élise écrivit dans son journal. « J'ai compris que l'amour ne meurt jamais, et se cache dans un coin du cœur, et quand la vie le permet, il revient, doux comme la pluie. » Elle referma le carnet, sourit, et s'endormit près d'Antoine, le cœur en paix. Les années suivantes furent calmes, pleines de petits bonheurs. Il ne parlait plus beaucoup du passé. Il préférait vivre le présent, chaque instant comme un cadeau. Puis, un matin, Élise, affaiblie par le temps, ne se réveilla pas. Antoine, à ses côtés, lui tenait la main. Dehors, la pluie tombait doucement. Il posa un baiser sur son front et murmura « Nous sommes toujours sous le même parapluie, mon amour. » Et dans ce murmure, il y avait toute une vie, tout un amour, toute la beauté d'inexistence partagée, commencée sous la pluie, finie sous la pluie, mais illuminée par la tendresse. Les habitants du village dirent qu'ils avaient vécu la plus belle des histoires d'amour, simple, fidèle, intemporelle. Parfois, quand il pleuvait, on croyait voir deux silhouettes marcher lentement au bord de la Loire, un vieux parapluie noir au-dessus d'elles, et ceux qui les voyaient juraient que le vent portait encore le rire d'Élise et la voix douce d'Antoine. L'amour, disait-on alors, ne meurt jamais vraiment. Il se fait pluie, parfum, souvenir, et revient toujours, sous le même parapluie.